Croeso i bodlediad Eryri. Gwen Aeron dwi, swyddog cyfathrebu a chynllunio rheolaeth tir awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Mwyn nodi Wythnos Rhywogaethau Ymledol a'n brodorol, yn y bennod yma byddaf yn sgwrsio fo rhai o swyddogion prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd Life i drafod pam bod y rhododendron pontic yn gymaint o broblem a sut maen nhw'n mynd ati i'w daclo yn Eryri a thu hwnt. Yn gwesta cyntaf ni ydi Gethin Gethin ydi uwchreolwr prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd Life. Croeso Gethin a diolch i chdi am siarad efo fi heddiw. Cyn i ni fynd fe sôn am y prosiect ei hun, ylli di egluro be ydi Coedwig Glaw Celtaidd a pam i fod o'n gynefin mor bwysig? Ia, bore da Gwen, diolch am y cyfle i siarad am y prosiect chi. Be sy'n ei Coedwig Glaw? Wel, gyda o'ch coed ac yn ail glaw yn y bon, ond os ti isio atab bach mwy cymhwysfawr na hynny chi. Pan mae bobl yn meddwl am Coedwig Glaw, dwi'n meddwl i rhan fwyaf bobl maen nhw'n meddwl am Coedwig Glaw trofannol, sef yr Amazon, ardaloedd o canolbarth Affrica ac yn y blaen, y dwyrain pell, Tropical Rainforest yn Saesneg chi. Ond be dwi'n sylweddoli ydy mae gennych chdi'r fath arall o Coedwig Glaw yma sydd wedi cael ei darganfod ledled y byd yn yr ardal tymherus, ardaloedd tymherus, a mae hynny'n cynnwys gorllewin Ewrop yn bennaf, gorllewin yn ynysoedd Prydeinig gynnwys Cymru chi. Felly mae'r Coedwig Glaw tymherus, mae'n llawer mwy prin na'r Coedwig Glaw trofannol. Maen nhw mewn at 1% o arwynebedd y byd sydd hefo'r amodau cywir neu addas i cefnogi Coedwig Glaw tymherus. Felly ti'n sôn am ardaloedd gorllewinol Gogledd a De America. Ond ni sôn cynt ardaloedd gorllewinol Ewrop, gan gynnwys Cymru chi. A wedyn llefydd fel Japan, yn dwyrain Asia ac rhan o Australasia, cynnwys Sela Newydd a bachu. So mae gynefin prin iawn. A fydd ei edrychiad yn wahanol dibynnu ar le ar y byd wti. So yn Gogledd America enghraifft, fydd y Coedwig Glaw tymherus cynnwys lot o goed conifer, tra'n Prydain ac yn Hymru, y Coedwig Glaw tymherus ydy'r Coedwig Glaw cochdail sydd wedi cael ei wneud i fyny yn bennaf o y dderwen digoes y sesau lwc, Quercus petea, hwnna ydy'r iconic species, yn wedi o ran coed lle ti'n cysylltu hefo'r Coedwig Glaw tymherus ym Mhrydain lle. Felly, ia, lot o law, so ar gyfer taledd, maen nhw'n deud o gwmpas y 200 centimetr neu fwy y flwyddyn o law ar gyfer taledd. Yn amlwg, fel ti'n gwybod, yn Eryri, da ni yn gael lot o law. Mae tymheredd eitha cyson trwy'r flwyddyn yn ardaloedd tymherus yma, felly ti'n mynd gael hafa poeth a giafa eithafol chwaith. Mae'n eitha cyson trwy'r flwyddyn yr hinsawdd chi, neu mae wedi bod yn hanesyddol fwy awyr beth oedd oherwydd newidiadau hinsawdd chi. Mae'r ardaloedd gorau o Coedwig Glaw hefo ansawdd aer da iawn. Eto, da ni'n eitha lwcus yma yn Eryri bod gynnon ni
aer eitha glân os lici di. Mae hynny'n pwysig iawn o ran rhai o'r is-planhigion, cymunedau'r is-planhigion sydd wedi darganfod yn y coedlanna yma. So maen nhw ddibynnol ar ansawdd aer da mewn ffordd. Sensitif iawn i unrhyw newidiadau a llygredd yn yr aer. Maen nhw llefydd cyfeithog iawn o ran bywyd gwych, dydyn newid cyfeirio at y cymunedau is-planhigion, mae maliad, bloda, coed, mae'n siŵr bod nhw'n mysg y cynefinoedd fwyaf cyfeithog sydd gynnon ni yma ym Mhrydain, yn sicr yn ynysoedd Prydeinig o ran bioamrywiaeth a'r bywyd gwych sy'n cael ei cefnogi o fewn y cynefin chi. A dyn, fel yn ei sôn, chdi ydi uwch reolwr prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd. Mae'r prosiect bellach yn bell fewn i'w seithfad blwyddyn. Felly di sôn chydig am y prosiect ei hun a be oedd y weledigaeth tu ôl iddo fo, lle? Yn siŵr. Felly, fel ti'n ei cyfeirio, da ni dod at diwedd y seithfed flwyddyn wan, gychwynnodd y prosiect swyddogol yn Awst 2018 ac iddo fod i orffan yma, gafon ni estyniad o 2 flynedd, sy'n gen i 2 flynedd i fynd arno fo. Prif noddwyr y prosiect ydy'r Comisiwn Ewropeaidd, ond ni'n ffodus iawn bod y prosiect i gael ei gymeradwyo cyn i Brexit cymryd lle mewn ffordd, a felly fel rhan o'r agreement na rhwng Llywodraeth Prydain a'r Comisiwn Ewropeaidd, nath nhw gytuno fasa unrhyw prosiect wedi cychwyn yn parhau i gael ei gylliddo. So mae 60% o'r arian yn dod o'r Comisiwn Ewropeaidd trwy rhaglen Life, Natur a Bioamrywiaeth, a wedyn mae 40% arall yr arian yn dod o nifer o wahanol noddwyr, cynnwys Llywodraeth Cymru, y Parc Cenedlaethol Eryri ni, wrth gwrs, fel y cors sy'n arwain ar y prosiect, RSPB Cymru, Coed Cadw, Dŵr Cymru a Cyfoeth Naturiol Cymru, nhw di'r rhai sy'n gwneud y partneriaeth mewn ffordd, y sefydliadau craidd y partneriaeth. Mae'n prosiect sy'n werth just o dan €10 miliwn, sydd dod i fewn o gwmpas 8 miliwn bunnoedd. A mewn ffordd mae wedi bod prosiect sydd wedi bod blynyddoedd, years in the making, fel maen nhw'n deud yn Saesneg. Dwi'n cofio nôl yn 2007 pan nes i blwyddyn lleoliad hefo'r Comisiwn Coedwigaeth yn Dolgella. Un o'r tasgiau ges i oedd mapio yr planhigyn ymledol rhododendron ponticum yn ardal Coed y Brenin, oherwydd ar y pryd o'n nhw'n trio casglu data i roi cais Ewropeaidd at ei gilydd, felly ti sôn am 18 mlynedd yn ôl wan. Wedyn, mae'n yw stori bach reit neis, deud y gwir ydy. Dros degawd ar ôl i fi wneud y waith yna, nes i endio i fyny yn rheoli'r prosiect. Ond, so nod y prosiect ydy mynd ati i cymryd action chi yn erbyn rhai o'r prif bygythiadau i'r cynefin prin ma, y cynefin arbennig na sydd gynnon ni. Ydych chi sôn am yr amcanion, oes unrhyw agweddau penodol o gadwraeth sy'n cael blaenoriaeth o fewn y prosiect? Oes yn sicr. Felly, cyn i'r prosiect gael ei cymeradwyo neu wrth i'r prosiect gael ei datblygu, edrychodd y partneriaid ar be oedd y prif bygythiadau i'r cynefin yma yn Nghymru. A ddothon nhw i fyny hefo rhestr fer os lici di o'r prif bygythiadau. So, gyntaf ar y rhestr yna yw'r Rhywogaethau Ymledol, enwedig rhododendron ponticum. Siŵr bod chi gyd y gyfarwydd hefo'r planhigyn yna chi. Neis iawn adag yma o flwyddyn pan mae'n i flodyn wrach, ond yn anffodus mae o'n bla ac cymryd drosodd lot o'r coedlanna yma ac yn cael effaith niweidiol ar y rhywogaethau cynhenid sydd yn bodoli o fewn y coedlanna mewn ffordd. Ond i bai bod o gael ei reoli
Felly, prif nod yr prosiect ydy fynd i'r afal i waredu rhododendron o fewn y coedlanna ac ardal bwffer os lici di o gwmpas coedlanna. Y syniad ydy does na'm pwynt cael gwarad o'r planhigyn o fewn y coedlanna os oes na had yn yr ardaloedd cyfagos sydd wedyn yn ailhadu mewn i'r coedlanna mewn ffordd. Hefyd mynd i'r afal a rhai o'r bygythiadau eraill. Mae lot o'r coedlanna yma di diodda o degawda os nad canrifoedd o camreolaeth os lici di, neu diffyg reolaeth. Lot o'n nhw wedi cael ei cwympo ail plannu efo coed conifer enghraifft. Lot o'n nhw wedi cael gorpori yn y gorffennol, ond erbyn hyn eich rhai o'n nhw'n diodda o diffyg pori sydd yn broses naturiol yn unrhyw gynefin yn Mhrydain lle. Felly mae'r prosiect yn mynd ati i trio cymryd neu weithredu gwaith i wella cyflwr a statws rhai o'r coedlanna lle. Mae werth nodi hefo arian laeth bod ni'n ffocysu ar coedlanna sydd wedi cael ei ddynodi yn safleoedd Natura 2000, dyna di pwrpas y rhaglen live. So, achos ni ti'n sôn am coedlanna sy'n cael ei dynodi'n ardaloedd cadwraeth arbennig neu special areas of conservation yn Saesneg. So, da ni'n gweithredu mewn 4 ardal o Cymru lle Eryri, Meirionnydd, Cwm Elan, Cwm Einion a Gwenffrw Dinas, a mae hynna'n canolbarth de orllewin Cymru. So mynd i'r afal cyflwyno pori rhai coedlanna, cymryd mesurau i atal pori mewn coedlanna eraill, trio cychwyn y broses o adfer coedlanna hynafol sydd efallai ddim yn ei cyflwr naturiol, so trio cael gwarad o rywfaint o'r coed conifer, yn wedig mewn coedlanna lle mae yna dal nodweddion o coetir naturiol dal i fodoli yna lle, gyda'r bwriad o annog y coetir naturiol i ddod yn ôl. A wedyn wrth gwrs ochr arall o'n ni wedyn di'r gwaith ymgysylltu, codi ymwybyddiaeth, creu astudiaethau achos ac yn y blaen, trio dylanwadu ar polisi i sicrhau arian tuag at y dyfodol i parhau gyda'r gwaith da ni'n cychwyn trwy life. Creu etifeddiaeth i'r prosiect mewn ffordd. So lot o gwahanol agweddau i'r prosiect, ond sicr yr un dwi gael mwyaf o mwynhad o di gweld y gwaith ar y ddaear yn cymryd lle mewn ffordd. Wych, mae hynna'n andros ddiddorol ac mae yna lot fawr iawn o waith yn mynd ymlaen sy'n yn wych. Cyn i ni orffan y sgwrs efo chdi, Geth, gyda un cwestiwn ola i ofyn i chdi. Oes gen ti hoff goedlan dymherus yn Eryri neu ella tu hwnt a pam mae bod hi'n hoff goedlan? Cwestiwn da. Mae pob goedlan wahanol, pob un diddorol yn ffordd ei hun. Hoff goedwig glaw. Wel, mae rhywun sy'n byw yn Bethesda erbyn hyn, mae'n siŵr sa rai fi ddeud coed Parc Mae'r glawr yn y pentra. Dwi'n meddwl bod hwnnw'n gymwys, dwi'n meddwl bod o'n yn y ardal sort of Coedwig Glaw, so ai am hwnnw chi. Ond yn amlwg, da ni'n lwcus iawn yn Eryri, da ni'n gyfoethog, relatively speaking chi, yn y cynefin yma, llawer llai ohono wan a fysa na rhai filoedd o flynyddoedd yn ôl. Mae coed Garthgell ar y fawddach yn un dwi'n hoff iawn o hefyd. Mae wedi gadw'n o clir, mae yna olygfeydd ffantastig o'r fawddach ac adar Idris. Coed Ganllwyd hefyd, coedlan sy'n perthyn i'r ardaloedd genedlaethol. Da ni'n lwcus iawn, ond I am coed Parc Mae'r yn Bethesda, dwi'n meddwl gan bod ar y stepan drws. Di ma hwnna'n un braf iawn, dwi'n nad i bod yn hefyd. Wel, diolch yn fawr i chdi, Geth, am y sgwrs. A pob lwc efo gweddill y prosiect. Diolch yn fawr, Gwen. Diolch. Diolch.
Fe mae fo fi rwan, mae Gwion and Dafydd, sef swyddog cynorthwyol prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd laeth. Diolch am siarad efo fi heddiw, Gwion, a croeso. Dyn, i ddechrau, ni'n meddwl sa'ch chi'n gallu sôn jyst chydig bach wrthyn ni am dy swydd. Mae'n neis bod yma, Gwen. Diolch am cael fi mewn. So'n syml, dwi'n gyfrifol yn y prosiect am roi cytundebau difar rhododendron ponticum. Felly dwi wedi sefydlu lawr yn ardal y Mawddach. So dyna'r ardal dwi'n gweithio yn. Fatha y Mawddach i gyd, fyny'r Wnion at Rhydymain ac o gwmpas Coed y Brenin. Felly, yn y bôn, dwi yn mynd allan i wneud surveys i gweld lle mae'r rhododendron ponticum ac yna yn rhoi cytundebau allan i contractwyr i difar y planhigyn. Yes. Mae'n swnio fel swydd delfrydol yn cael bod allan lot a trafod efo amrywiaeth o bobl. Dwi'n reit gen fi gennis dweud y gwir. O'n i siarad efo Gethin yn gynharach, ac oedd o sôn am yr angen i ni reoli a gwaredu rhododendron ponticum. Felly di sôn chydig wrthyn ni am y cefndir o ran pam bod y planhigyn yma'n gymaint o broblem i ddechrau yn Eryri. So yn y ffodus, mae'n problem eitha fawr yn enwedig yn ardal Eryri. Felly mae rhododendron wedi cael ei mewnforio fatha yn y 19fed ganrif o rhannau o'r fôr canoldir, lle mae'r hinsawdd yn gynesach ac yn sychach. Ac yna dros y blynyddoedd, mae wedi lledaenu yn fwy eang i'r tirlun gan i ni phobl fatha plannu'r planhigyn yn ei gerddi, ac hefyd maen nhw wedi plannu fe fel gorchydd i pethau fel ffysantod. Mae'r blodyn yn edrych yn weddol neis i bod yn deg, fatha pan mae allan yn ei flodyn, tua gwmpas mis Mai i mis Mehefin. Felly dyna pam mae pobl wedi plannu'r planhigyn mewn ffordd, ond yn anffodus, fel dwi wedi dweud, mae wedi lledaenu allan o gerddi pobl mewn i'r tirlun. Yn ôl ystadegau yn ôl yn 2008, roedd tua fatha rhyw 2,000 o hectar o'r parc wedi orchuddio gan y rhododendron. Ond diolch i prosiectau fel ein prosiect ni, y Coedwigoedd Glaw Celtaidd, mae hyn wedi lleihau ac mae'n dal i parhau i lleihau bob blwyddyn, sy'n peth dda. A mae yna nifer o resymau yn anffodus pam mae'r rhododendron yn llwyddo yn Eryri, ac un o'r prif resymau yw fod un planhigyn aeddfed yn gallu creu tua rhyw 1,000,000 o hadau. A mae'r hadau yma'n cael eu cario ar y gwynt yn bennaf. Fel rydym yn gwybod, dyn ni'n cael digon o gwynt fan hyn yn Gogledd Cymru ac yn Eryri, so mae'r hadau yma'n gallu cael eu cario ar y gwynt yn bell iawn, a felly maen nhw'n hadu yn bell iawn o'r planhigyn greiddiol fel petai. A mae'r rhododendron hoffi priddoedd acidic ac yn hoffi hinsawdd eitha llaeth. A eto yn anffodus, mae'r tirwedd yn Eryri yn acidic, felly mae'r rhododendron yn hoffi hynna, ac fel dyn ni'n gwybod, mae digon o law yn Gogledd Cymru, so maen nhw'n ffynnu yn anffodus oherwydd y priddoedd a'r hinsawdd. Ac hefyd, does bron dim byd yn bwyta'r rhododendron, gan fod y dail yn wenwynig. Felly, unwaith mae'n hadu ac yn cymryd gafael, does dim byd llawer yn medru ei wrthod, dim hyd yn oed fatha defaid na pethau fel la, felly does dim byd yn fatha cadw e lawr yn naturiol fel petai. Ac wedyn, problem dyn ni'n cael wedyn, os mae rhododendron yn hadu, yw bod e'n trechu planhigion brodorol, pan mae'r ddau yn cystadlu gyda'i gilydd. Mae'r rhododendron fel bod mae'n creu trwslwyni trwchus iawn, ac mae'n rhwystro golau wedyn, ac yn atal planhigion brodorol rhag tyfu. Felly, o'n i jyst fatha symleiddio'r peth, so os oedd
rhododendron yn hadu. Bysa fe'n fatha atal i dweda Coedwigoedd Glaw Celtaidd i adfywio, i regeneratio, gan fydd yna ddim glasbrennau yn gallu tyfu i cymheryd lle y coed hen sy'n marw yn y pen draw gan fod yr rhododendron di cymryd drost. Ac wedyn, yn anffodus, mae hyn yn creu sgil effaith enfawr ar y planhigion ac anifeiliaid brodorol sydd yn dibynnol ar pethau fel coedwigoedd glaw. Ac mae hyn yn arwain at lai o fioamrywiaeth yn y cynefinoedd. Felly, dros y hir dymor, gawn ni ddim fatha regeneration o'r coedwig glaw yn medru ail tyfu, ac mae hyn hefyd yn wir am cynefinoedd fel rhosydd a corsydd, lle mae'r rhododendron jyst yn cymeryd dros yn anffodus. Felly, os dyn ni ddim yn gwneud dim byd am y peth, gall y dyfodol fod yn prin iawn o rhan ein rhywogaethau brodorol, fatha megis clycha'r gog, gwybedoedd brith ac derw. Ac dyma lle mae fel prosiect fel ni yn dod mewn i ceisio helpu'r natur brodorol fel bethau. Felly, mae'n anferth o waith yn dydy. Sut ydych chi fel swyddogion y prosiect yn mynd ati i daclo'r broblem yma? A am ni, mae'n dipyn o waith mesur cynnydd a cadw golwg ar lledaeniad y rhododendron hefyd, does? Ydy, mae'n job ddibaid i bod yn deg. Felly, yn traddodiadol, mae gwaith rhododendron wedi canolbwyntio'n bennaf ar ardaloedd daearyddol cymharol fach. Ac mae ffynonellau amrywiol o arian i weithyddu'r gwaith yna di dod o fatha rhywfaint o arian craidd yr awdurdod a phartneriaid eraill, a wedyn rhywfaint o arian grant sydd wedi galluogi neu cryn dipyn o waith, ond dim ar raddfa fawr. So be da ni fel prosiect yn ceisio gwneud yw creu rhaglen waith gwaredu o rhododendron ar raddfa tirlun megis yn ardaloedd fel y Fawddach, lle dwi'n gweithio, Coed y Brenin, Afon Glaslyn ac Nant Gwynant. Ac fel mae'r arian dyn ni wedi cael gan y Project Life di alluogi ni wneud hyn i gweithio ar y raddfa tirlun yma. Mae'r gathystrodegaeth rhododendron cafodd ei comisiynu gan y parc nôl yn canol y blynyddoedd 2000. Fatha na'n canu fod tua rhyw 530 o hectari o ardal Nant Gwynant, Glaslyn o dan orchuddiaeth rhododendron. A dyma yr ardal lle oedd llawer o'r waith hanesyddol rheoli rhododendron wedi cymeryd lle. Ond nawr, trwy'r Project Life, rydyn ni wedi fatha ymestyn ein rhaglen waith yn Eryri i waredu rhododendron oddi tua 7,700 o hectari. So dyma oedd fatha'r KPI y prosiect. So mae'r arian yna di alluogi ni cynyddu y sgil o waith mae'r parc di wneud yn gorffennol o tua 7,000 o hectari. Felly cynnydd enfawr i cymaru ar rhaglenni hanesyddol sydd wedi bod mewn lle. A hyd yma, byswn ni'n dweud, gyda ni tua cytundebau waredu rhododendron o tua rhyw 8,000 o hectari ar draws Eryri ar y funud. Ac i bod yn os, dwi'n rhagdybio erbyn diwedd y prosiect, bydd yna fwy o hectari cael ei trin. Mwy na 8,000. Felly, fel prosiect, rydyn wedi trechu'r KPI reiddiol oedd yn lle sydd yn wych o beth i bod yn deg a chlod mawr i pawb sydd wedi bod yn glwm ar prosiect. Gret. Gwaith da iawn yn mynd ymlaen a ardaloedd mawr yn cael eu clirio, felly gobeithio fydd cario ymlaen efo'r gwaith da. Croes i bysedd, Gyda un cwestiwn bach ar ôl i ofyn i chdi cyn i ni orffen, a dwi'n gofyn i bawb ar y podcast yma, ond oes gen ti hoff goedlan yn Eryri, neu tu hwnt i Eryri, a pam bod hi'n hoff goedlan i chdi?
Wel, dwi'n lwcus iawn yn y swydd bod dwi'n cael mynd i llefydd. Fyswn ni probably byth yn mynd i, neu hyd yn oed cael mynediad i. So dwi'n cael mynd i siarad efo lot o tir perchnogion, a dwi'n cael mynd ar y tir private fatha peth. Ar un o'r llefydd yma yw Coed Isaf, ger Brythdir. So mae rhan helaeth o'r goedwig yn goedwig cyfoeth naturiol Cymru, ond mae yna un darn ar hyd yr afon, ar afon Wnion, sef hen track train, y lein train o Dolgella i Bala. A mae'r lein yma, so dwi wedi galluogi cael contract rhododendron ar hyd y lein track train, achos mae yna gorchydd eitha sylweddol o rhododendron ar y lein yma. Ond mae fatha ni wedi gwneud ni wedi gwaredu y rhododendron, a mae'r goedwig jyst i agor fyny, a jyst i cael cerdded ar hyd y track train yma, ar tir private sydd yn reit ar bwys yr afon, a mae fe jyst yn, lle eitha wirthiol i bod yn deg, gwybod bod fatha, fi yw'r unig person sy'n gallu cael mynediad i'r trac yma. So mae hynna'n lle neis i fynd, a dyna pam dwi wedi dewis y darn yna. Dwi'n siŵr swnio fel lle bendigedig a brafiach beth cael bod yna ar ben dy hun a cael ei fwynhau o'i gyd dy hun. Diolch Gwion. Mae wedi bod yn neis sgwrsio efo chdi heddiw, a pob lwc efo gweddill y prosiect. Diolch i ti hefyd Gwen, diolch. Efo fi rwan, mae Rhiannon Jones, sef swyddog cynorthwyol prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd. Haia Rhiannon, diolch i ti am ymuno fi heddiw am sgwrs. Haia. I ddechrau, fedri di sôn chydig wrthai am dy rôl di o fewn y prosiect? Fel swyddog cynorthwyol prosiect, dwi'n cael ei dipyn bach o bob dim. Dwi'n gwneud gwaith cyllidol a gwaith gweinyddol y prosiect. Dwi'n rheoli'r wefan ac yn ysgrifennu blogs, ysgrifennu'r newyddlen. Mae hwn yn dod allan bob 6 mis. Dwi'n gwneud y cyfryngau cymdeithasol, prawf ddarllen cynnwys, trefnu digwyddiadau a gwaith ymgysylltu ar ran y prosiect. Wel, mae'n swnio fel swydd ddiddorol iawn ac andros amrywiol. Ydyn, ti'n neud y gwaith ar yr ochr cymunedol, ac o'n i siarad efo Gwion yn gynharach, ac oedd o'n sôn am sut rôl sydd gan y contractwyr a tirbechnogion wrth reoli rhododendron lle. Ond heblaw am hynny, pa fuddiannau eraill mae'r prosiect yn ei gynnig i gymunedau lleol? Mae'r prosiect yn dod â arian sylweddol i Eryri ac ymhellach ar draws Gymru go iawn, drwy gyflogi pobl lleol fel swyddogion prosiect. Mae o hefyd yn rhoi arian ymhocedi contractwyr lleol a tirfeddianwyr lleol sy'n cyflawni'r gwaith ar y ddaear, yn ogystal â agweddau eraill megis gwaith pori a gwaith ymgysylltu'r prosiect. Bydd arall i'r cymunedau lleol ydy arian wedi cael ei neilltuo i teithiau tywys ac yn agorad i bobl cyffredin sydd eisiau gwybod mwy am y prosiect. A da ni hefyd wedi gwobrwyo pecyn addysgol i Antur Natur, cwmni addysg awyr agored, i gyflwyno sesiynau addysgol i blant yn yr ysgolion yn ardaloedd yn Coedwigoedd Glaw Celtaidd. A drwy wneud hyn gobeithio ysbrydoli rhai ohonynt i efallai gwarchod yr cynefinoedd hyn yn y dyfodol. Wrth gwrs, mae yna fwy i'r prosiect hefyd tu hwnt i'r grwpiau cymunedol ac addysgol. So, oes y waith ymgysylltu ehangach wedi bod efo cynulleidfaoedd na fysa falla yn gwybod llawer am Coedwigoedd Glaw Celtaidd a meithrin diddordeb yn eu plith nhw lle? Yn wreiddiol yng nghychwyn y prosiect yma ni'n cynnal sesiynau galw i mewn, ac doedd na ddim llawer o bobl yn dod i'r rhain. Mae hynna ddigon posib fod hynna oherwydd bod nhw ddim yn gwybod amdan y prosiect. Erbyn heddiw yma, da ni yn cael mwy o bobl yn dod i'n digwyddiadau. Un o'r pethau fwyaf llwyddiannus i ni fel prosiect ydy digwyddiadau arddangos.
Mae hain wedi bod yn boblogaidd iawn, yn seiliedig yn aml ar weithrediadau'r prosiect, felly pori cadwraethol neu gwaith adfer coetiroedd. A mae hein yn tueddu i ddod â cymysg llydan o bobl at ei gilydd, rhai sydd â diddordeb cyffredinol i wybod mwy amdano coedwigoedd glaw a phobl sydd hefyd yn gweithio o fewn y maes, sydd yn dod i wybod am specifics y testun ar y diwrnod. Gwych Menna, swn i'n meddwl bod yna lot fawr o waith ymgysylltu wedi digwydd efo cynulleidfa eang iawn, lle sy'n gret. Chi wedi cael cyfnod prysur iawn, mae'r prosiect i fewn i'w seithfad blwyddyn ŵan. So mae'r prosiect yn brysur dod i ben. So, os ar ran ellydd cymunedau lleol i chwarae mwyn ceisio sicrhau bod yr holl waith da yn parhau a bod o ddim yn cael ei golli. Ie, mae'r prosiect yn dod i ben yn Gorffennaf 2027. Ond mi all bobl Eryri chwarae rhan bwysig yn etifeddiaeth y prosiect drwy adrodd ar Rhywogaethau Ymledol yn eu cymunedau lleol. Unau yn syth i'r parc neu drwy app neu wefan mapiwr INS, INS Mapper. Mae hwn yn app a gwefan dwyieithog, hawdd i'w ddefnyddio, gyda yr data ar gael ar unwaith ac yn agorad i bawb. Da ni hefyd yn edrych ar gyflawni cyfres o ddigwyddiadau hyfforddi ar recordio Rhywogaethau Ymledol ac yn anelu i gychwyn rhain yn yr Hydref. Felly, os mae gennych ddiddordeb mewn helpu gwarchod cyflwr Coedwigoedd Glaw Cymru, mae hyn yn rhywbeth gall unrhyw un gyflawni. Wych, ie, mae yna'n rhan bwysig yndi o etifeddiaeth y prosiect bod pobl yn gallu parhau i fwydo gwybodaeth am y rhododendron a ballu. Os ydy pobl isio ffeindio'r app, felly fedrwn ni roed link iddo fo i fewn efo'r gwybodaeth ar y podcast yma, felly ewch i'r gwybodaeth i ffeindio fo. Un cwestiwn ola cyn gorffan Rhiannon, dwi'n gofyn i bawb ar y podcast yma, oes gen ti hoff goedland ymherus yn Eryri neu tu hwnt a pam? Cwestiwn da. Mae yna gymaint o safleoedd i ddewis. Dwi'n hoff iawn o llwybr clywedog yn Mrythdir. Mae hynna mae'n siŵr, cos bod fi wedi gwneud lot o waith yna. A wedyn mae coed Garth Goll y Montddu yn teithio i fyny i Cwm Mynach yn Ffefryn hefyd. Dwi rioed wedi bod i'r rheina, ond yn swnio fel bod yna lefi bach da, felly na fynd i chwilio yn hun un diwrnod i weld sut le sy'n yna. Iawn, wel, diolch yn fawr iawn i chdi am y sgwrs, Rhiannon, a pob lwc efo gweddill y prosiect. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Gobeithio bod wedi mwynhau clywed am ymdrechion prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd Life i reoli a diddymu'r rhododendron ponticum o Eryri a thu hwnt. Mae mwy o wybodaeth ynghylch y prosiect ar gael ar ei gwefan coedwigoeddglawceltaidd.cymru ac os hoffech chi lawrlwytho app INS Mapper mwyn adrodd am leoliadau rhododendron yn Eryri, yna mae'r manylion yn y testun cyflwyno ar Spotify. Dana Williams, swyddog twristiaeth gynaladwy fydd yn cyflwyno'r podlediad nesaf fydd yn yr iaith Saesneg a bydd hi'n trafod twristiaeth gynaladwy yn Eryri. Felly hwyl fawr am y tro a diolch i chi gyd am wrando.